Actually, Bombo Roger, regarding dito bunga pump 1, 2, 3 tayo nga conversion from electric to solar. Ongoing da aminin, dandali da malpasen. Actually, dito bunga pump 1 ken bunga pump 2, maus-usar tayo. Maus-usar tayo jay electricity nga ma-produce di solar tayo. Actually, no kitak dito, dati software nga minti ko ay, dito system tayo. Dito bunga pump 1 get, generated iti around 64.87 kilowatt. Ket ti requirement ko madya sa nga bongga pump 1 tayo, ket around 83.34 kilowatt. So nga, kurang di ma-generate na gabot nalulemen. So nga, agkasapulan med 18.46 iti grid. So nga, dakkel nga tulong nga talaga ditan. Okay. Sir, di ba dapat no kaditi kasla masubraan iti dagat ti kasla communication with the INEC or National Grid Corporation? Bale, DJ, dati makunkuna ngamin nga net metering Bombo Roger, wherein nag-produce ka ti kuryente, tamausar mo, no adda kurang na, di grid pangalam. Ngayon no nagsubra ka met, ti kuryente, ta basbasit DJ requirement mo, ngayon madado dyan ma-produce mga kuryente, sumrek ken INEC, di plus minus no ka Bombo Roger, DJ, electricity nga ma-produce tayo. Di kad no hangag guni di angag kunay di bomba tayo sumsumrek amin ken INEC mamet ron met di jay. Tano agkurang to met ti kasapulan tay met ti kuryente agkurang di produce ni solar mangala tay met ken ni grid. Di kad i-minus na kaslas. Kano dadapay mas masubraan tayo mabalintay nga i-minus kadigitay kasla bill ko mati opisina. Kasya po, Bombo Roger. How about the Bonga Pump 3, sir? Status nan, sir? Bonga Pump 3, Bombo Roger, is madamati wiring nan. Kasi na medyo na-delay dito kasi pina-repair tayo the building na. Kasi tatan actually nalpas yung building na napintasen. Madamati wiring nan. Hopefully, by end of April, kat makompleto to sa Bonga Pump 3. Okay. Sir, basically, iti resulta ti Bonga Pump 1, Pump 2, then coming iti Bonga Pump 3. What's natis marno nga agdan iti niya kaditi nga solar nga energy. When Bombo Roger na after that completion na dito ket may pakamu iti kadwan nga dito nga proyekto ket nakadakdakkel ti impact na. Kasi awanen tay bayadan mi nga kuryente iti INEC kasi addan dito yung proyekto tay nga solar dakkel nga tulong dito yung Bombo Roger anytime of the day makausar da iti kuryente coming from the solar. Based ka iti project sir da nga Bonga Pump solar da how many years sir nga mausar dakat ti asla idea since no kitan mi digiti warranty digiti solar panels it takes 8 to 10 years kasi digiti solar panels digiti met inverter na get 5 years. So nga no kita yung DJ ROR na siguro makuan na makuberan na DJ lifespan na Bombo Roger.